Attende, Domine, et miserere, quia peccavimus tibi. Attende, Domine, et miserere, quia peccavimus tibi. Arde rex umme, omnium redemptor, oculos nostros sublevamus plentes, exaudi Christe supplicantum preces. Attende, Domine, et miserere, quia peccavimus tibi. Dextera Patris labis angularis, via salutis janua celestis, ablue nostri maculas delicti. Attende, Domine, et miserere, quia peccavimus tibi. Rogamus Deus tuam maiestatem, auribus sacris gemitus exaudi, crimina nostra placidus indulge. Attende, Domine, et miserere, quia peccavimus tibi. Tibi fatemur crimina admissa, contrito corde pandimus occulta, tua redemptor pietas ignoscat. Attende, Domine, et miserere, quia peccavimus tibi. Innocens captus nec repugnans ductus, testibus falsis pro impiis amnatus, quos redemisti tu conserva Christe. Attende, Domine, et miserere, quia peccavimus tibi. Media vita in morte sus, quem querimus adiutore, nisi te, Domine, qui pro peccatis nostris iuste Sancte Deus, Sancte Fortis, Sancte Misericor Salvator, amare morti ne tratas nos.
fratres nostri. Sper averunt et liberasti. Te clamaverunt patres nostri, clamaverunt et non sunt confusi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sancte Sancte Fortis, Sancte Misericor Salvator, Amare Morti ne tradas nos. Laetare Jerusalem et conventum facite, omnes qui diligiti seat, gaudete cum laetitia, qui in tristitia fuistis, ut exultati siemini abuberibus consolatio. Laetatus sum in hisque dicta sunt mihi, in domum Domini ibimus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Laetare Jerusalem et conventum facite, omne
quae diligitis eam. Gaudete cum laetitia, qui in tristitia exultatis et satiam mihi abuberibus consolatio. Anilius.
ta vigens. Expedit vobis, ut unus moriatur homo pro Jesu Christ.
Christus. Christus, factus est pro nobis, Propter quod et Deus exaltavit et dedit illi nomen. Quod est super tenebre facte sunt, tum crucifixis ent Iesum circa oram nonam exclamavit Iesus voce inclinato capite emissi spiritum exclamans Iesus, for
Duce maniait. Pater in manus tuas commendo et inclinato capite emisit Incipit lamentatio Ieremiae profete. Aleph. Quomodos erat sola civitas plena populus. Acta est quasi vidua domina gentium, princeps provinciarum, facta est sub tributo. Ploravit in nocte et lacrimeius in maxillis eius. Non est qui consoletur eam ex omnibus caris eius. Omnes amici eius preverunt eam. Et facti sunt ei inimici. Migravit iuras propter afflictionem et multitudinem servitutis. Habitavit inter gentes, nec invenit requiem. Omnes persecutores eius apprehenderunt eam inter angustias. Dalet. Fiesion lugent, eo cor non sint qui veniam, ad solemnitatem. Omnes porte eius destructe, sacerdotes eius gementes. Virgines eius qualide et ipsa oppressa. Amaritudine. Facti sunt hostes eius in capite, inimici eius locupletati sunt.
Quia Dominus locutus est super ream propter multitudinem iniquitatem meius. Parvuli eius ducti sunt in captivitatem ante faciem tribula. Jerusalem, Jerusalem, convertere ad Dominum Deum tuum. De lamentatione Ieremie profete. Cogita vid Dominus dissipare murum filii Sion. Detendit funiculum suum, et non avertit manum suam a perditione. Luxit quae ante murale, et murus pariter dissipatus est. Te fixe sunt in terra porteius, perdidit et contrivit vectes eius, regem meius et principes eius in gentibus. Non est lex et profete eius, non invenerunt visionem ad Domino. Sederunt in terra, contiguerunt senes filii Sion. Consperserunt cinere capita sua, accincti sunt cilicis. Abiecerunt in terram capita sua, Virgines Ierusalem. Caf. Te fecerunt prelacrimis oculi mei, conturbata sunt viscera mea. Effusum est in terra iecur meum super contritione filii populi mei. Cum deficerer parvulus et lactens in plateis opidi. Jerusalem, Jerusalem, convertere ad Dominum Deum tuum. Alef.
ego vir videns paupertatem meam. In virga indignationis eius. Alle et adduxit in tenebras, et non in lucem. Alef, tandum in me verti, convertit manum suam totadie. Et ustatem fecit pellem meam et carnem meam contrivido Samea. Pet edificavit inquiro meo, et circumderit me felle labore. Pet in tenebrosis collocavit me, quasi mortuus sempiter. Circumedificavit adversum me, ut non egrediar. Agravavit compedem meum. Cum clamavero et rogavero, exclusit orationem meam. Gimel conclusi vias meas lapidibus quadris, semitas meas subvertit. Ierusalem, Ierusalem, tere ad dominum Deum, tu Alef, quam ad obscuratum est tus est color optimus. Die
dispersis und lapides sanctuari. In capite omnium plate et amicti auro primo. Quomodo reputati sunt in fossa testea, opus manum figuli. Et lamiae nuda verunt mamam, lacta verunt catulosus. Filia populi mei crudelis, quasi strutio in deserto. Talet adesit lingua lactentis ad palatum eius insiti. Parvuli petierunt panem, et non erat qui frangeret eis. Vescebantur voluptuose interierunt in vis, qui nutriebantur in croceis, amplexati sunt stercora. Et major effecta est iniquitas filiae populi mei, peccato sodomorum, quae subversa est in momento, et non ceperunt in ea manus. Ierusalem, Ierusalem, convertere ad Dominum Deum, incipit oratio Ieremiae profete. Recordare Domine quid aciderit nobis, induere et respice opprobris.
hereditas nostra versa est ad alienus. Domus nostre ad extraneus. Pupilli facti sumus absque patre, matres nostre quasi vidue. Aquam nostram pecunia bibimus, linea nostra pretio comparavimus. Cervicibus nostris minabamur, lassis non dabatur requies. Egypto dedimus manum, et Assyris ursa tura remur pane. Patres nostri peccaverunt et nunc sunt, et nos iniquitates eorum portavimus. Servi dominati sunt nostri, non fuit, qui redimeret de manu eorum. In animabus nostris afferebamus panem facie gladi in deserto. Pellis nostra quasi clibanus exusta est, facie tempe statum famis. Mulieres in Sion humilia verunt, et virgines in civitatibus iuda. Ierusalem, Ierusalem, convertere ad Dominum Deum tuum.
Christe. Dona nobis pace.